Dokan gital da·alo inauguration ka·enga. Dakemina ia dokanode dingtang dingtang cha·aniko man·gen. Mai mai cha·aniko man·gen, list tarikuja, da·alsa starting ong·enga. Dakemina Mendi Resu re·gipa ramao Weaving opposite-o donga ia. Basakoba cha·na sikgenchimode chicken chow man·gen, chicken chow dakemina do·o. Maini agin bang·a chicken chow, pork chow, mai mai momo, bang·e donga, iarangko cha·na man·gen. Da·alsa skanggipa chana inauguration ka·enga. Dokan. Ian be·enming masala, holdi, rasin, jal·ik, ginchi on·emina mix ka·enga. Dakemina namkale jimkalena mix ka·engana. Cha·nade ga·sugenok, togenok. Da·ode iakode stick-o su·proteminasa salona walo anggenok. Dakemina ia kai be·en donga. Iano ghee on·atenga. Ghee-ming mix ka·engana da·osa. Cha·nakode re·babo ia Mendi sokna skang train station donggipao ia dokan gital da·alsa inauguration ka·jok. Basakoba cha·anirang namama namja test ka·e nina gita man·gen, na·song re·babo damba dakpile rakjawa. Dakemingna mai mai cha·aniko man·gen, da·alsa gital ong·ani gimin uiaba list tarikujana. Dakemingna knalrang list man·genchim ong·gen, dakemingna da·ode bia iako fridge-o 1 hour-rangna dongenokna. Fridge-o 1 hour-rangna donani ja·manosa kam ka·tokenga inauguration-na da·al. Paratarangkoba tarigenna. Ia chola. Ian mahajonde. Ia cha·ani tarienga, cha·anirangko bimung man·ja, mairangkoba cha·aniko tarienga, bisong kam busy ong·ani gimin sing·e ronaba sikjajoa, uni gimin agan namjana, gisik nange niangchipebo video bon·e niangbo. Cha·anide bang·en tarina sienga bia, togenok cha·anide. Ia kai paratana tarijok. Dakemingna fitting ong·kuja bosturang da·alsa gital ong·ani gimin. Ka·sine ka·sine namana sienga dokande. Ia Shillongo kam ka·emina experience ong·gipa mande. Shillongo cha·aniko da·o an·ching Mendio man·skagenok.